I te tohatoha pēkana parāoa takakau kore utu te Ratonga Hauora o Taranaki i te rā nei hei whakapoapoa i ngā Māori o te takiwā kia pūwerohia rātou ki te rongoā ārai kōwhiori. I tēnei wā hoki, kei raro tērā rohe e putu ana mō te tokoiti o ngā uri Māori kua pūwerohia. Nō reira me whakawhiti atu tātou ki a Te Ōkiwa McLean kei Te Whanganui-ā-Tara e tatari mai ana. Te Ōkiwa, he aha ngā kōrero kei a koe e te rangatira? Scotty Me kī pēnei, o ngā poari hauora o te motu, ko te Poari Hauora o Taranaki tērā kei muri rawa atu e haere ana me tā rātou kaupapa tuku i te rongoā ārai atu i te mate urutā. Me kī pēnei, ko rātou anahe te Poari Hauora kei raro i te 20 ōrau e haere anga o ngā Māori kua pūwerotia ki ngā rongoā e rua. Nō reira kua tū mai tēnei o ngā rautaki Ā, mai kore noa ngā Māori o te rohe o Taranaki e tōia atu kia pūwerotia rātou mō te urutā. He kai hei whāngai i te hapori, he rautaki hei tō mai i te iwi kia pūwerotia. Thank you very much. We're not entirely certain why they're so low, perhaps it may lack to, it may hark to a a view around perhaps complacency originally, but it's certainly not the position that Ngā Iwi o Taranaki have been taking. Kei muri rawa atu te rohe o Taranaki e haere ana me tāna rautaki tuku i te rongoā kōwheori. Ko rātou anahe kei raro i te 20 ōrau o ngā Māori kua pūwerotia ki ngā mea e rua. There are mass graves here in Taranaki from the last flu epidemic, you know, from the post-World War epidemic. They're dotted all around Taranaki. Our tūpuna have dealt with situations like this before and they responded to that through vaccination. Me te whakapono nui o te Poari Hauora me kaha ake tā rātou whakataurite i te pūnaha mō Ngāi Māori, inā ko rātou te papa ki ngā take hauora huhua. So that's a real imperative and we've got wonderful Māori health providers here, Ngā Ruahine, Ngāti Ruanui, Tui Ora, who are all working and leading in this space and, and as a DHB we're there to support and enable them as well. E ai ki ngā tatauranga o te wā, he 45 ōrau noa iho ngā Māori i Taranaki kua whai i ngā rongoā tuatahi. Hāngai te titiro ki ngā Māori i Murihiku, kō atu i te 60 ōrau. Heoi, mō te tokomaha o te iwi Māori i Taranaki kua pūwerohia katoatia, kei raro tonu tērā i te 18 ōrau. Watch this space, I think you'll find Taranaki will come to the party and I have no doubt that they will take advantage of what we're doing here. Tērā hoki te wawata o te kāwanatanga kia pūwero a te 90 ōrau o te motu. E mea ana te Pāti Māori me whai wāhi nui te Māori ki aua paearu. Me eke ki te 90 ōrau o te Māori, o te tangata whenua me te tangata moana, kia kauaka mō te katoa. Ki te, ki te pērā, ko te 10 paihēneti, ko ngāi Māori ka taka ki raro i ērā tūāhuatanga, ko te utu, ko te Māori ka mate, ko te tangata moana ka mate. Engari kei te rohe anō ōna anō hiahia. So we have a target in mind for the Taranaki Māori community of 95% vaccination. Obviously we would like 100% vaccination. That's our benchmark really because we want everybody to be going green and seeing the light in a life without masks in the future together all at the same time and we just just want to take that opportunity that you know we all want to be ki te ao mārama, you know, see the light. But hitting those targets is going to be challenging in these these interesting times. Te āhua nei he wero nui kei mua i te aroaro. Te āhua nei me kaha kē atu te Poari Hauora o Taranaki me kaha ake i te tuku kai kore utu noa iho e eke ai tā rātou paearu, eke ai tā rātou wawata ki ērā atu o ngā poari hauora huri noa i te motu. Ka mutu tērā hoki te wawata, te moemoeā o te kāwanatanga kia 90 ōrau ngā pūwerotanga o te motu whānui hei mua i te paunga o te tau nei, mēnā rānei ka tareka e te Poari Hauora o Taranaki tērā wawata te eke, te tutuki rānei. Tāria te wā. Scotty. Ka rawe Te Ōkiwa, tino rawe rawa atu ō mahi i te rā nei, mihi atu ana ki a koe. Te Ōkiwa McLean e te iwi i Te Whanganui a Tara.